Televidente bon nochi. Ami ta Tiaisa de Palm i mi ta yama boso bon nochi na nòmber di Gobièrnu di Kòrsou i danki pa pèrmití nos drenta boso kas ku un otro programa Salú Promé. Durante di e programanan aki nos ta bai duna boso informashon den Ministerio di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa, di kon e ministerio aki ta organisá i ta funshoná, kiko ta tur e produkto i e servisionan ku e ministerio aki tin di ofresé i ken ta e minister na kabes di e ministerio aki. Tambe e ministerio aki mester garantisá protekshon óptimo i salú mihó aki na Kòrsou i tambe garantisá desaroyo duradero. Nashonnan Uní a enfatisá ku na aña 2001 nos mester tin atenshon spesial pa nos medio ambiente i naturalesa i pa e motibu aki gobièrnu di Kòrsou den representashon di minister señor Jacinto Constancia a proklamá e siman di 17 di òktober 2001 pa 22 di òktober 2001 komo siman di medio ambiente i naturalesa. Minister Jacinta Constancia a splika ki importansia nos medio ambiente i naturalesa tin pa nos i kiko ta tur e puntonan ku nos mester tene kuenta kuné pa asina nos ta mas konsiente riba nos medio ambiente i naturalesa. Siman di Naturalesa i Medio Ambiente tur aña sigui nos tin esaki, pero enberdat e aña aki ku konsentrashon riba nos mondinan. Loke ta hopi importante pa nos komo pueblo sa ku e lokual ku nos tin na rikesa, ku mi ta keda yama nan rikesa natural, ta lokualnan ku nos ke konservá pa asina ei nos i nos futuro generashon por disfrutá di e tur e lokualnan ku nos nos a skohe komo gobièrnu pa ban ta mas proaktivo, ban sòru pa duna mas tantu informashon pa asina ei nos por yega kaminda nos ta deseá, esta di no solamente traha mas preventivamente, pero eduká, konsientisá, informá un poblashon pa huntu ku nos na yuda nos riba e trayekto. Presidente di Konseho pa Medio Ambiente, señora Gladys van Dal, a gradisí señor Jacinta Constancia i a splika lo siguiente. E dia awe ta un dia hopi grandi pa nos di Kòrsou. Gezaghebber di Kòrsou e tempu ei a mira e nesesidat pa hala atenshon di pueblo, di hóbennan ku ta lanta tambe, e balor di ban traha duru huntu pa protehá i mantené nos medio ambiente. Nos a kuminsá ku muchanan pasobra e muchanan bo tin ku hasi nan konsiente. I a tur aña nos tin un tema ku Nashonnan Uní, UNEP, ta proklamá e aña ei. E aña aki ta un aña hopi bunita, hopi dushi meskos ku tur, pero ban protehá nos mondinan. Nos mondinan kaminda nos paranan ta biba, nos yuananan ta biba, konènchi numa op. Tur eseinan anto pa nos komo kada un hende hòmber, mi ta bisa, ban duna nos komo hende muhé un man duru duru pa nos por mantené nos medio ambiente aki na Kòrsou. I mi ke gradisí nos señora Constancia, minister di Medio Ambiente, ku tur loke ke tin awe mainta pa hasi, pero tòg el a hasi su mes liber pa bini pa duna e honor na e siman di Medio Ambiente i Naturalesa. Di e forma aki Minister señor Jacinta Constancia den koperashon ku señora Gladys van Dal i demas organisashonnan a duna importansia pa bai bishitá skolnan i asina duna mas informashon riba medio ambiente i naturalesa. Bon ta asina ku internashonalmente a dekretá aña 2011 komo aña di mondi, anto akinan na Kòrsou komo e minister di Salú, Medio Ambiente i Naturalesa a skohe e ora ai pa konsentrá durante un siman riba e parti aki kaminda e ora ei nos ta pone atenshon na nos playanan i tambe na nos medio ambiente. Anto esei ta pone ku nos a hasi uso di diferente skolnan ku a hasi 50 te ku 80 aña, tambe nos ta bay hasi algun apertura ofisial serka nan. Anto basá riba esei tambe nos ta hasi diferente ehersisio na nos playanan. Ke mei boso por a mira tambe komo pueblo di Kòrsou kon ya nos a hasi e apertura di e drechamentu di e playa na Boka Samí, nos a hasi apertura di e fasilidatnan i infrastrukturanan ku ta brinda na Westpunt. Diadomingo awor nos tin tambe e apertura di Piscadera y alaves di Caracasbaai y asina nos lo sigui cu tur e playanan aki na Corsou y tambe e hafnan caminda nos lo sòru como LVV pa tin un infrastructura hunto cu CTB y e entidadnan di gobierno pero alabes tambe pa nos por garantisa cu nos playanan ta keda sano, salu y sigur pa asina ey nos por disfruta di un pais limpi y bunita. Locual tambe nos a añadi ta ku nos a mira ku sigur teniendo kuenta ku e proyekto tras di lomba I Love Curaçao Clean. ku a fungi komo e base pa loke ta trata e proyekto di limpiesa den diferente barionan di Kòrsou na tur kasnan tabata eksitoso. Alabes nos sa tambe ku aki aya ta tin algun ehersisionan ku tin ku wòrdu hasi ainda pa ainda e hendenan ku no haña oportunidat kompleto pa tòg esaki yega na nan porta di kas. I e fase dos ta kaminda nos tin e proyekto Green for Green kaminda e ora ku bo ta bai na plantashon di diferente palunan rònt Kòrsou. Anto fase tres manera nos a indiká e playanan, nos mondinan, pa asina ei tambe nos konsentrá riba nos medio ambiente. Sin lubidá kon nos ta importá, kon nos ta pone hopi atenshon riba e parti di nos medio ambiente, pasobra mirando tambe kuantu ta e problemanan ku nos tin pa loke ta trata nos aire, e polushon, pa einan tambe nos por kumpli ku tur e obligashonnan ku nos tin. Mi ta hopi kontentu i orguyoso di mira kon e pueblo di Kòrsou a akudí masalmente n'e proyekto di I Love Curaçao Clean, kon nan a duna nan aprobashon i tambe kon nan a duna nan kontribushon na esaki. Mi ta hopi kontentu tambe ku hopi di e negoshantenan ku nos tin na Kòrsou a pone e bòrchinan na disposishon na nan lugánan pa asina nos por a eduká, informá i konsientisá un poblashon pa nan por yuda karga e responsabilidat aki huntu. Nos ta kere tambe humildemente den e trayekto kaminda sigur sigur nos a pone hopi atenshon na nos plenchinan pero tambe na nos retòndenan i tur e áreanan ku ta karesé di plantashon pa asina nos por disfrutá pero tambe e turistanan por disfrutá di e ambiente di nos propio pais. Anto alaves nos mester bai bek pa nos papia di nos mondinan ta asina ku diferente problema nos a konfrontá den e epoka di Thomas ku nos mester a kita diferente di nos palunan. Nomber di Dios nan a krese asina bunita bek awor huntu nos tin ku konservá esaki. Keme den durante e siman aki nos lo pone hopi aksento riba nos naturalesa i nos medio ambiente pero mas ku klaro tambe riba e parti di salú. Pasobra mas limpi bo pais bo ta, mas bo pone e aksento riba e higiena, mas bo tin garantia tambe ku bo poblashon, pero e turista ku ta bin bo lugá ta keda bini serka nos pa risibí e servisio. Di otro un banda, nos mester indiká tambe ku ainda nos no a yega. Ainda nos tin un trabou grandi ku nos tin ku hasi. Si bo wak nos playanan durante e simannan ku ta bin aki, nos lo sòru pa riba nos La laman nos tin e buinan, e buinan kaminda bo ta separá e parti kaminda hende ta landa for di e parti kaminda bo tin e sidu i e botonan lo frekuentá. E di dos punto tambe nos lo tin e buinan kaminda bo ta atraé piská, pa asina e piskadónan por atraé piská de forma di e buinan aki, pero tambe. Nos tin tambe diferente di e infrastructuranan cu nos tin cu nos ta brinda miño servicio na pueblo di Corsou. Nos mester bisa no cu na momento cu nos a asumi e responsabilidad na LVV nos no a haña tur cos na luga. Nos a haña diferente problema. Problemanan cu ta hopi pa menciona pero si mi por indica algun di nan sigur cu haci un daño na nos pais ta e famoso tractornan cu pa lunasnan largo tabata daña. Hendenan ku tabata paga diariamente pa nan tereno wòrdu di plug i un achterstand ku tin den esaki ku a pone ku hopi di nos hendenan no por haña e atenshon ku nan meresé tin derechi riba dje. Awor aki tur trèkter tei tin un skema di trabou ku den pasado no tabata tin, kaminda e ora ei den tur trankilidat e personal ta kumpli pa asina hasi e parti di plug pa tur esnan ku meresé tin derechi riba dje. Si nos wak tambe e trayekto kaminda nos piskadónan a haña daño, a pèrdè diferente di nan materialnan, motornan ku nos a pèrdè, pero tambe botonan ku a pèrdè, den laso di koperashon ku Enia ta haña un donashon pa asina nos por duna algun motor i boto, pero tambe algun boto bèk na e piskadónan ku a pèrdè esaki. Si bo wak hopi di nos agrikultornan ku debí na awaseru ku a kai, Debí na hopi daño ku a wòrdu hasí, a pèrdè kasi tur loke ku nan tabata tin. Esei ta pone ku na e momentonan aki ta hasi ehersisionan pa nos duna nan un eenmalige supsidi pa asina ei nan por grade up i bin bèk pa asina nan por kumpli diariamente ku e produkshon lokal. Si nos ta indiká kada bes di nobo ku produkshon lokal ta importante, E bunita terenonan ku nos tin na disponibel akinan na LVV lo bay wòrdu butá Na bienestar di pueblo di Kòrsou, pa asina nos por produsí produktonan lokal pa nos propio uso, anto den futuro kisas tambe kuminsá eksportá. Ke medi ta trayektonan ku ta hopi importante pa si bo ta papia di e naturalesa i e medio ambiente ku bo tin ku konservá. I mi ta keda kere mirando tur, pero tur e malesanan ku nos ta haña nos kuné. Pa loke ta trata matanan tambe, nos mester tin nos propio plantashonnan ku den futuro na nos retondonan kantu di kaminda nos tin nos propio palunan ku nos por planta kantu di kaminda i tambe baha gastunan innesesario ora bo ta kumpra un òf otro palunan afó ku bo no tin e garantia ku bo no ta haña bo ku problema ku esakinan. En fin, si mi kabi nombra e parti hopi importante ta e parti ku nos tin nos damnan. Nos damnan tambe ta e partinan ku nos tin tene hopi kuenta kuné. Despues di Thomas, Hopi di esakinan a wòrdu destruí, anto awor aki bo tin pone nan den estado sigur teniendo kuenta e awa ku ta kai, nos a kuminsá bèk masalmente ku restrukshon di nos damnan pa asina ora ku nos tin problema òf si akaso bin problema nos damnan ta stevig pa wanta e problemanan ku nos haña nos kuné. Nos ta keda kere ku den nòmber di Dios ojalá no, pero nos komo e Ministerio di Salú, Medio Ambiente i Naturalesa ta asumí nos responsabilidat pa garantisá ku tur e damnan aki ta den un bon estado. Ora bo para un ratu ketu riba nos Lionfish Project ku ainda ta den e proseso, ku bo ta mira masha hopi persona mes ta catch e lionfishnan aki i bo ta mira tambe ku e trayekto aki ta kana den e mihó forma i asina nos ta purba eliminá tur e opstákulonan ku por stroba nos piskadónan lokal pero tambe e forma biológiko natural aki sigui krese pa asina den e futuro generashon ku tambe ke piska pa asina tambe bo tin piská pa e futuro generashon aki. Nos tin e pèrmitnan, e pèrmitnan ku nos a ortogá nos piskadónan pa nan tin e pèrmit pa reda di orka i reda di masban, anto ku e pèrmitnan aki nan ta hasi tur ehersisionan i sin problema ora kustwacht hasi ehersisio nan por demostrá ku nan ta responsablemente bezig. Pero tambe nos tin e proyekto ku e piskadónan, e proyekto kaminda nos hasi e oportunidat pa e vaarbewijs pa e piskadónan aki pa asina ei nan por bai piska mas tantu ku solamente doshe mia. Te ku awor aki e piskadónan no por bai mas leu ku doshe mia. Pero ku basá riba e kursonan ku nos tin nos ta bai duna, basá riba e trayekto aki bo ta engrandesé tambe e oportunidat pa nan por bai mas aleu. Anto un kos ku ta importante, nos mester asumí nos responsabilidatnan. Nos tin botonan den nos hafnan pagá pará ku mester kuminsá bai kontribuí ku un granito. Tur e botonan ku ta para den nos hafnan di piskadó mester ta asina ku nan te kontribuí den futuro.